Thlahtu Bulte le Zawlneite-Bung somruk pakwana Davida LalThutthlengah sola thina chuan Davida ral tlan na chu ati topa amaram lama kirle na hun alo hongta a sola le zona thana sun na hun alo top chuan Davida chuan judai rama khoya emo ka hankalangem ti in lalpa arona lalpa chuan anhena hankal ro khai ati a Davida chuan khoya nge ka hankalang ati a ani chuan Hebrona ati a Hebron chu Birsiba atangin marlam mel somhnia nakina akhopui la in hun na tur Jerusalem ne na inkar lai taka oma atira aming chu Kirjat Arba ani a anakapa arba khopui ani anua mamre tiavu ani a heta hian Thlahtu te thlan makpela pu ka oma Hebron chu kalepa chun pualani a tuna chuan juda khopui ani ram thatak thlai thartam na ber chu aram rishula oma thingle olive kung le theikung te atam em ema Davida le anung zuitu te chuan pathianin ako mo chu zomngal turin an inbuat saya ral thuam nei mi zaruk le an puile an fate an ranrual te nen Hebron chu an pan thuaya khwal zin te chuan khopui an valu chuam zudami te chuan Israel lal ani na angin Davida chu an loloma lal lukhum an khum tir ngala zudami te chunga lal atan shiak an thi a nima sila namdang te athu hnuaya da turin ti luina amang law LalThutthlengah ti masak ber chu sola le zuna thana shadring na ata na thu asoi chu ani an shrai tu tlomta te ruang chu a hwai sen taka an lo phuma wangin Davidan Jabez mi te ne na palai tirin thu athona in pu sola chu in khonga iziati langin in lo phuma wangin lalpa chuan mal som che uro se ti chuan lalpa chuan in chunga ngil ne na le thotak lan tir sela hengthil in ti awang hian kaipo in ngil ne na manchu ka ro lang che uti in Zuda le LalThutthleng alwa tak thu soin an ni po in reludik taka an hne na ron in tulut turin asoma Zuda ten Davida lala an chutir tu Philistia mi ti chuan an dawlo Davida tlan siat lai khan sola lal ram zar boy turle ti chaklo turin chiana an lo siam to a tuna ama alo lalta a an tan ham chat na tur amin an ringa nima sila Davida ram chu boy na laka azalen hau lo mai Davida chu pathianin Israel lal atana thlanga diglo tak LalThutthleng lo ani lo awangin nial na tur le rin lo na tura omlo ama ero chu amnera huai hot awanga Isbositha sola fapa chu lalapuan ani a Davida chu Israel LalThutthleng eptu ani awangin zudami tam tak te chuan athune na chu an beng khon vak lo lalram mo phur na chel turin Davida chu mitling chung chuang ani lain Isbositha chu sola chung ku ayo amo phur na latlak lo le chak lo ani a sola sipailal ber ni chin abnere chu Israel rama milang sarber ani a Abner chuan Davida chu Israel telal atan lalpa ruat ani ti asya a ma se hun rei tak tha tuma alo thin zisai fapa in sola lal na ram ahan lo mai tur chu angai ngam lo ani adin mun chuan Abner azedik tak atum na le amu mal nei lo na chu aron telanga sola nen chetla dun fo an ni awangin Israel lal tura pathian ra chu mu sit na ril ru ani ve a anram mudna a amut thilana lal feile tui thol alo lak laya Davida hauna khan ahwat na ate zwala Israel mi tile lal shat ngei dura Davidan mi hwai sen inilom ni Israel te jinga hian nang ang tunge om engti jange lal ipu event lo ni ithil ti dan hi athalo ani lalpa nun na chalin ka soye lalpa shak thi ipu chu event chat lo awangin thimai tlak ini e ati kha asharenga chu vauna chu torhel ati a phubalak nan Israel ram chu athendara chanvo thadeu engemo chan abeseya mipuin zuna thana andu ti asya a ama chu an sharenga solan indona ane masak ber drum teka sipai ti chuan an la thei ngil lo chan thazok siamin he shrai tu helmang hian atum chu ti tlang atum rana Jordan rala mahanaim chu lalchen atan thlan ani a Davida emo Philistia in emo andona laka mun him thalai ber ani heta hian Isbositha chu lal lukhum khum tir ani atira chuan Jordan chaklama namte chawin lala an poma atopa chuan juda te chawlo chuan an pom ta veka
Ako pui fian rel rei roya chuan sola fapa chu kumni alal mana nima sila apneran Israel zong chunga thunei na chan adu awangin indawna achok chhuaka ti chuan sola chungte le Davida chungte chu rei tak an indawa Davida chu alo chaktial tiala sola chungte ero chu an chaklau tiala atopa chuan mi chhiatna duwanga LalThuthleng din chu swal na bokin apai thla a Abnera Isbosetha chaklauna le tinlauna awanga thin ur chuan Davida hna Israel namzong shwailu intiamin ashansana lal chuan arotna chu apum saka ati tumti tur chuan ngaingam takin akaltira nima sila Davida sipailal zuaba chuan chu Rashat khokheng lomlu na chu itsik na aniya Israel le juda indona apneran zuaba naw asahela atha awang khan aninkara thisen chhuadu na khoppa inhuat na oma tuna hian zuaba chuan anaw khubala khun remchang mu in apnera chu athata Davidan chu inbeina bollo chu alo shiatin nirafapa apnera thisen chhuatu a hian keile garam chu lalpa mitmu in kan thiang kum khwa anga zuaba lu chunga tlasela apa chungte zong chunga tenen ati a lalram langial nget lo thirin Thlahtu din mun le thil ti theinate a undaw pa abisayan zuaba athlopna nen Davida chuan pubalang na tur chia angai theilawa Thisen chhuana ahwa zia chau apang chhuaka mipuin za takin apnera chu an phuma sipaite chuan an hautupa zuaba havin sun na inkhom na chu an kai shwaya korpot thlerin sai puan an sina aphumni chuan alungai na entirnan lal chuan chu angheya nasataka trapin ruang chu azoya Than an thlen chuan Thlahtu te dem zong takin hetiang hla hi achama apnera chu mi a thi in athidonim ni ikut chu phuar ani lova ike chu kolbun ani heklo miswak swal fatima ami atlu anga itluk tak maile Amel maswal ber chunga azanga ne lo lang awangin Israel mi zong in Davida chu an ngai na in achunga rin na an ngata a chu mi zong in an shatin an lom ema lalthil ti apiang chuan mi pui zong ti chu atilom zela chuti chuan mi pui zong le Israel mi zong chuan chu mi ni chuan nera fapa apnera tha chu lalthu ani lo ti an lo cheta a apui pa li ama veng tu te arin deuh te hna swal na chungchang chu soin Thlahtu te chu aman ashem theilawa pathian rel atan ada ti asoya voin hian Israel milia mi ro pui tak athi ti in shenange lalata na shak thi nima ila voin a hian ka chaklo ani heng mi zeri fapa hi katan tuar an harlutuk ani lalpan thil thalo ti tu achu aswal jiang zelin thungrul ro se ati a apneran Davida laka arot na le alem chan na chu ati tak zeta ama ero chu ati chan chu ma ni masial na thil ani ama tan choi moi na hui atum awangin pathian rat lal chu na satakin adawa khale chen alo tho to na ban san tak mai chu thil za thlak le shom tak tur ani a Davida nen lama apakai tak na chan hi dinhun sang ber chan abei seiwang ani atum na hi lo tling sila chuan a theina le atum ru na te a hu hang len na le pathian ngai sak angalan adu na te hi Davida LalThuthleng le nam hui ngil na le muana ti chetu ani ang Sola fapa in Hebrona apnera athi ti alo sha chuan akut te alo zoita a Israel mi te zong chu anzam ta lalram chu ading reidon lauti alangta a thil thalaw tak dangin lalna chuai mek chu ati tlom hlen ta a Isbosetha chu asipai hau tu panhi indik law takin an thata alu chu antana zudalal hne na du sakna andon theinan an pe a Davida ma thisen kailo amin an inlana ngaite hei nangma thatum email ma sola fapa Isbosetha lu lalpa chuan kalalpa phoba chu ina hian solale athalaka alak sakta ani anti a nima sila Davida LalThut pha chu pathian nge yin adina amel ma tilaka achan chuaka achakna tinghe torin thiltin omti tu te puina apom chak law Sola tharon wan puitu chan khatwal Thlahtu chu alo shela mi fel ama in chung luma akhum laizol nge yami miswalin an tha thisen manchu in laka kaphut le zwalin leilung ata hi kawati bodon te lul chewe mati a chuti chuan Davida chuan atlangwal te chu thu ape a anni chuan an thata
Isbosethalu ero chu an la a Hebrona abnira thana an phum ta a Isbosetha athi tak nu chuan Israel shrai tu puipa te chuan Davida chu nam zong zong chunga lalturin an ti ta a chudi chuan Israel chi zong zong chu Hebrona Davida ne na an lo kala ngai te ithisen zom pui kan ni e Israel shrai chuak le shrai lut tu ini china lalpa chuan inhe na kami Israel te chunga how tu wa I omang ati a anti a chudi chuan Israel upa zong zong chu Hebrona lalne na ankala lal Davida chuan Hebrona chuan lalpa ma a anne na thu athunga chutiang chuan pathian remruat na in LalThutthleng alwa theinan kongchu atan a in honga aman engma atilova ropuina achan hi aman azuna amu anilaw Arona thadile levia fate sangret ayatamin Davida chu anlo nga ka mipuideri ro chu adang lamta boina ne na sarkar in thak chu athom alo dai ta a Solami te mak tadwai chan vedon chu Hebron le ache vela an local khoma tlang le rom ti chu mipuin an khata lalukhum khum ni chu an tiama sola lal ina changa no chua tlang lian le tlang te bela puka te biru thina chu ama mi ten an hlan thei choi moina sang ber chu adong don ta puithiam le upa an silfen thiang lim in belte sipai le an how tu te lukhum le feitle zor nen le hlatak atang mi khwal local te chuan lalthan lalukhum khum chu shat pui turin andinga Davida chu lalthwamina in thwama shak thiang lim chu pui thiam lalberin alua athia Samuel an shakati khan lal ani na lom na ala tur thu ashil loka ahun chu alo thlenga Davidan pathian milian na atho na chu ropui takalan thiang lim ani a lal tiang chu akota an pe a athu nei na diktak thuthlung chu zia kani a ami ten ren om na thu an tiama alua lalukhum an khum tira lalukhum khum na in khom na chu atok ta a Israel te chuan pathian pek ngei lal an nei ani do thei taka pathian thu tiam ngak tu chuan pathian thu tiam thlenfam kim na chu ahmu a ti chuan Davida chu alo ro puita deva lalpa sipai ho te pathian chu ahni na a omsel awangin